ودلوقتي بعد ما خلصنا part 1 و part 2 من lesson 1 اللي هو the mass and the weight، عندنا هنا صفحة بتلخص لنا برضو الدرس كله قبل ما نبدأ نحل الكويشنز اللي ورا الدرس. اوكي، الصفحة بعنوان remember the lesson. mass number 1 it's the definition. الماس هو it's the amount of matter in an object. معلومة تانية it doesn't change with changing the place لأنه عنده constant value، في له قيمة محددة لا تتغير بتغير المكان. number 3 the measuring units of mass are gram or kilogram. 1 kilogram equal 1000 grams. وزي ما قلنا علشان نحول من الكبير للصغير يعني من الكيلوغرامز للجرامز بعمل times 1000. أما لو عايز أعمل العكس من الصغير للكبير بعمل divide by 1000. نيجي للويت. الديفينيشن بتاعه it's the force by which a body is attracted to the earth. لأن نفتكر كده زي ما قلنا الوزن هو نوع من القوة. It changes with changing the place and changes from a planet to another. يبقى it changes with changing the place and changes from a planet to another. يبقى بيتغير الويت من مكان لمكان ومن كوكب لآخر. The measuring unit of weight is Newton. وحدة القياس بتاعت الوزن هي قلنا ايه؟ نيوتن، وكانت نسبة للعالم البريطاني إسحاق نيوتن. عندنا هنا the factors affecting weight. number 1 the object's mass. number 2 the planet اللي هو the place where the object exists. number 3 the distance between the object and the center of the planet. عندنا هنا القانونين أو two equations اللي بشتغل بيهم مع البروبلمز. أول واحد بيقول إيه؟ The object's weight on the earth by Newton is equal its mass by kilogram times 10. التانية بتقول إيه؟ Object's weight on the moon by Newton equal its weight on the earth times 1/6. وبكده هنكون راجعنا بسرعة على الدرس. قبل ما ندخل على حل الأسئلة. نوع الأسئلة الأولى اللي هي number 1 choose the correct answer. 1 The amount of matter that the object contains is known as. مقدار المادة اللي بتحتوي عليها الجسم يسمى، نفتكر الديفينيشن mass. هنعمل choose A mass. The measuring units of mass include، نفتكر كان ايه؟ جرام and kilograms. يبقى هي نمبر A جرام and kilograms. طب نشوف كده نمبر B هو حاطط لي ايه؟ كيلوغرام and كيلومتر. غلط. كيلومتر and جرام. غلط. متر and كيلومتر. غلط. يبقى the correct answer is A جرام and كيلوغرام. عندنا نقط nearly equals the mass of one paper clip. احنا كنا واخدين ان تقريبا كتلة البيبر كليب تساوي قد ايه تقريبا؟ هي كتلة صغيرة جدا 1 جرام، يبقى هي الجرام. عندنا A كيلوغرام، B جرام، C نيوتن، D طن. الإجابة الصحيحة B جرام. نقط is suitable for measuring large masses as fruits and vegetables. ايه الوحدة اللي كانت بتبقى مناسبة لقياس كتلة الفواكه
والخضروات؟ نشوف كده. عندنا A كيلوغرام، B جرام، C كيلومتر، D متر. طبعا ايه الوحدة اللي هي بتناسب اللارج ماسز زي الفروتس والفيجيتابلز؟ نمبر A اللي هي الكيلوغرام، لأن السي ودي دول كيلومتر ومتر، دول وحدة قياس مسافات. وحدة قياس ايه؟ مسافات. نقط equals the mass of 1 liter of distilled water. احنا خدنا في الدرس ان 1 liter of distilled water is equal to 1 كيلوغرام. يبقى هنختار ايه؟ عندنا A كيلومتر، B كيلوغرام، C جرام، D متر. هنختار ايه؟ الإجابة B كيلوغرام. The mass of half liter of water equals. طب احنا لسه دلوقتي قايلين ان الماس بتاع 1 liter of water is equal to 1 كيلوغرام. يبقى الهاف لتر is equal to half كيلوغرام. الهاف كيلوغرام يعمل كام جرامز؟ نص الألف. half thousand يعمل ايه؟ يعمل 500. إذن الإجابة الصحيحة نمبر C. All the following scales are examples of scales that are used to measure mass only except. دلوقتي هنشوف، هيقول لي بعض أنواع الموازين اللي بتناسب لقياس الكتلة فيما عدا واحدة. هيقول لي واحدة غلط، هنشوف هي ايه. A balance scale مظبوط، دي بتقيس الماس. B one arm digital scale مظبوطة. C spring scale. spring scale هو الميزان الزنبركي. ميزان الزنبركي ده مش بيقيس ماس، ده بيقيس weight. يبقى ايه؟ هشيل دي. sensitive two arms scale دي بتقيس الماس. يبقى نقرا تاني كده. all the following scales are examples of scales that are used to measure mass only except ما عدا مين؟ ما عدا نمبر سي. ما عدا نمبر سي السبرينج سكيل. نقط is the gravitational force by which a body is attracted to the earth. الجملة دي على طول بتفكرني بالديفينيشن بتاع الويت. يبقى هي ايه؟ عندي weight، عندي mass، عندي نيوتن، عندي بالانس سكيل. يبقى هختار الإجابة A weight. Number 10. Newton equals the weight of an object whose mass is. نرجع نبص كده على الديفينيشن بتاع نيوتن. whose mass is 100 grams. 100 grams. الإجابة رقم C. The device of measuring weight is. الجهاز اللي بيخلينا نقدر نقيس الويت is. فاكرينها؟ spring scale. The spring scale أدور عليها هلاقيها نمبر D spring scale. Number 12. The weight of any body equal its mass. Its mass times 100 ولا its mass times 10 ولا its mass divided 100. نرجع نفتكر الإيكويشن بيقول إيه؟ The weight of any body equal its mass times 10. إذن الإجابة الصحيحة number C. Number 13. An object whose weight is 20 Newton on Earth, so its mass equals. الأوبجكت اللي الويت بتاعه 20 نيوتن on Earth، يبقى الماس بتاعه هيكون كام؟ هعمل divided 10، يبقى هتكون الإجابة
2 كيلوغرام. 2 كيلوغرام. ال 1 كيلوغرام يعمل 10 نيوتن. ال 2 كيلوغرام يعمل 20 نيوتن. يبقى هختار إجابة رقم B. The weight of any object by increasing its mass. وزن الجسم بيحصل له ايه؟ بزيادة الماس. بزيادة الماس الويت بيزيد. يبقى هختار إجابة رقم B. increases. يبقى the weight of any object increases by increasing its mass. By increasing its mass. The weight of an object on the planet equals 6 times its weight on the moon's surface. هو الوزن بتاع الجسم على أنه كوكب يساوي 6 أضعاف وزنه على المون. On the Earth planet. On the Earth planet. هنختار الإجابة رقم B. The weight of any object when the distance between the body and the center of the earth increases. لما المسافة بين الجسم وبين مركز الأرض بيزيد قوة الجذب بتقل، وبالتالي the weight of any object decreases. بتقل عشان خلاص الجسم بعد عن مركز الأرض، وبالتالي قوة الجاذبية بتقل، فالوزن ايه؟ بيقل. Number 17. Your weight on the Earth's surface is 600 Newton. So your weight on the Moon's surface is. إذا كان وزنك على الأرض 600 نيوتن، وزنك على سطح القمر هيكون قد إيه؟ نعمل divided 6، لأن هيكون times 1/6. times 1/6 يعني divided 6. 600 divided 6 هتبقى 100. الإجابة رقم C. 100 نيوتن. An object's mass on the Earth's surface is 6 kilogram. So its weight on the moon's surface is. طيب في الحالة دي لازم الأول أجيب الويت بتاع الأوبجكت على الأرث سيرفيس. هنقول the weight of the object on the earth surface equal its mass times 10. هيكون 6 times 10 يعني 60. ده 60 نيوتن فين؟ ال 60 نيوتن ده على سطح الأرض. طيب عايزاه on the moon، هيبقى 60 times 1/6 يعني divided 6 هيكون ايه؟ ال 60 divided 6 هيكون 10 نيوتن. 10 نيوتن. هنختار الإجابة رقم D. هنشوف number 19. The mass of a body on the moon's surface is 10 kilogram. So its mass on the earth's surface equals. نقف هنا ونشوف، هو بيكلمني على الماس، بيكلمني على الكتلة. هل الكتلة بتتغير بتغير المكان؟ لا. يبقى في الحالة دي الإجابة هتكون equal برضو 10 كيلوغرام. يبقى هننقي الإجابة رقم B. The weight of a human in a balloon away from the Earth's surface will not be equal to his weight on the Earth's surface due to the of the effect of the Earth's gravitational force. وزن الشخص اللي راكب في البالون الهوائي ده اللي بيطير بعيد عن سطح الأرض هيبقى ما بيساويش وزنه على سطح الأرض، نتيجة إلى إيه؟
نتيجة ايه؟ نتيجة ان تأثير الجاذبية الأرضية هيحصل لها ايه؟ هتقل. يبقى الإجابة رقم A decrease due to the decrease of the effect of the Earth's gravitational force. لأن كلما ابتعدنا عن مركز الأرض كلما قلت قوة الجاذبية الأرضية. Number 21. The weight of a person in a balloon at certain height from the Earth's surface equals 70 Newton. So his weight on the Earth's surface is. إذا كان وزن الشخص في البالون 70 نيوتن يبقى أكيد وزنه على الأرض لازم يكون رقم أكبر من 70. هو مديني 68 نيوتن 69 نيوتن 70 نيوتن ولا 71 نيوتن؟ هنا الحل مش عايز أي equation، المفروض ده نجيبها بالمنطق. طالما وزنه في البالون 70 إذا أكيد وزنه على الأرض لازم يكون أكتر من 70. أنه رقم أكتر من 70 71. يبقى الإجابة رقم دي 71 نيوتن. Number 22. The gravitational force for an apple, its mass is 200 gram equal كام نيوتن؟ طب انتوا فاكرين ان لما كان 100 جرام كان بيديني 1 نيوتن؟ 200 جرام هيديني كام نيوتن؟ هيديني 2 نيوتن. الإجابة رقم A. Number 2. Choose from column B what suits it in column A. And then number 1. The force with which a body is attracted to the earth. The force with which a body is attracted to the earth. And then a Newton, mass, kilogram, weight, spring scale. الإجابة هي weight. Number D. Weight. The measuring unit of mass. وحدة قياس الكتلة. Kilogram. Number C. The measuring unit of weight. وحدة قياس الوزن. Number A. Newton. The amount of matter in an object. اللي هي ايه؟ The mass. Number B. The mass. Put right in front of the right statements and wrong in front of the wrong statements. Then correct the wrong ones. يبقى هنا هنحط علامة صح أو خطأ مع تصحيح الإجابة الخاطئة. Weight is the amount of matter in an object. هنعمل عليها ايه؟ cross. غلط. امال هي ايه؟ هنقول mass is the amount of matter in an object. The mass is the amount of matter in an object. Number 2. The mass of a piece of stone on the Earth's surface is smaller than its mass on the moon's surface. هل الماس بيتغير؟ ما بيتغيرش. يبقى الإجابة خاطئة وهنقول إن the mass of a piece of stone on the Earth's surface is equal to its mass on the moon's surface. Number 3. The weight is a constant amount that doesn't change by changing the location. الإجابة خاطئة. هنشيل الويت ونحط بدلها ايه؟ the mass. لأن الماس هي اللي constant amount that doesn't change by changing the location. The mass is a constant amount that doesn't change by changing the location. Number 4. Kilogram nearly equals the mass of one paper clip.
اكيد لا طبعا. كتلة البيبر كليب تقريبا 1 كيلو، لا هنشيل غلط، الاجابة هنا خاطئة. هنشيل كلمة كيلو جرام ونحط مكانها جرام. هنقول جرام nearly equals the mass of 1 paper clip. Number 5, gram is used to measure big masses. The statement is wrong. هنحط علامة خطأ وهنصححها، نشيل جرام ونحط كيلو جرام is used to measure big masses. Number 6, gram is suitable for measuring jewelry while kilogram is suitable for measuring vegetable. الستيتمنت هنا صحيحة. statement صحيحة. number 6 الستيتمنت صحيحة وهنسيبها زي ما هي، مش هنصلح فيها حاجة. number 7, sensitive 2 arms scale is used to measure. sensitive 2 arms scale is used to measure small masses as gold and cheese. sensitive 2 arm scale فعلا هي is used to measure small masses، بس as gold and cheese لا، الإجابة خاطئة، هتبقى as gold and a jewelry أو chemicals، يبقى هي gold and chemicals. Number 8, digital scale is used for measuring weight of an object. لا طبعا الديجيتال scale is used for measuring ايه؟ الماس، وخصوصا السمول ماسز، يبقى الإجابة خاطئة وهنقول for measuring mass of an object. Number 9, the mass of 1 liter of distilled water equals 100 grams. الإجابة خاطئة. هنقول the mass of 1 liter of distilled water equals 1 kilogram. 1 kilogram اللي هي 1000 grams. خدوا بالكم لأن هي ممكن تجيلكوا equals 1000 grams، ساعتها هتبقى صحيحة. Number 10, the mass of a body on the moon's surface is 1/6 its mass on the earth's surface. الإجابة خاطئة لأن زي ما قلنا الماس ما بيتغيرش، يبقى هتبقى the mass of a body on the moon's surface is equal to its mass on the earth's surface. الماس على سطح القمر هو نفس الماس على سطح الأرض. Number 11, weight is the gravitational force by which a body is attracted to the earth. إجابة صحيحة، دي هي الديفينيشن بتاعت الويت. Number 12, the effect of weight is always directed towards the surface of the earth. بيقول إن تأثير الوزن دائما بيكون في اتجاه سطح الأرض. هي بتبقى في اتجاه سطح الأرض ولا في اتجاه مركز الأرض؟ يبقى الإجابة خاطئة، هنقول the effect of weight is always directed towards the center of the earth. يبقى مش أول ما أبقى ألاقي كلمة earth أعمل right. خدوا بالكم هنا جايب إيه؟ the surface of the earth، لا أنا عايزاها the center of the earth، مركز الأرض. لأن قوة الجاذبية موجودة فين؟ في مركز الأرض ومش على سطح الأرض. Number 13, Newton is the measuring unit of weight of an object whose mass is 100 grams. إجابة صحيحة لأن دي عبارة عن الديفينيشن بتاعت نيوتن، definition بتاعت وحدة قياس الوزن. Number 14, when the mass of an object on the earth equals 2 kilogram, so its weight equals 200 نيوتن. هو احنا كنا بنجيب الويت ازاي؟ الويت عبارة عن الماس times 10. طب الماس باي كيلوغرام 2 times 10 يدي 20. هو هنا حاطط لي 200، يبقى الإجابة خاطئة،
هنقول equals 20 نيوتن. Number 15. The weight of any object can be measured by the balance scale. هو البالانس سكيل بيقيس weight؟ لا، إجابة خاطئة. هنقول the weight of any object can be measured by the spring scale. By the spring scale. Number 16. The extension of the wire of the spring scale equals the weight of the hanged object on it. إجابة صحيحة، لأن امتداد السلك في ميزان الزنبرك هو ده اللي بيساوي وزن الشيء المعلق على الميزان. الإجابة صحيحة. Number 17. By increasing the mass of the piece of stone, its weight decreases. بيقول إن مع زيادة الكتلة الوزن بيقل. الإجابة خاطئة، لأن مع زيادة الكتلة الوزن بيزيد. يبقى هنقول its weight increases. 18. When the mass of a toy car equals 1 kilogram, so its weight equals 300 نيوتن. نفتكر القانون كان بيقول إيه؟ كان بيقول إن the weight of an object equal its mass by kilogram times 10. طيب يبقى هيكون إيه؟ الويت هيساوي 1 كيلوغرام times 10، يعني 10 نيوتن مش 300 نيوتن. الإجابة هنا خاطئة، وهنعيدها تاني ونكتبها. When the mass of a toy car equals 1 kilogram, so its weight equals 10 newton. Number 19. As the mass of a planet increases, the weight of a body on it decreases. تعالوا نراجع كده نفتكر العلاقة بين كتلة البلانيت وبين الوزن بتاع الجسم على البلانيت ده. طب لما كتلة البلانيت بتزيد الجرافيتيشنال فورس بتاعه بيزيد، وبالتالي الوزن بيزيد. يبقى هنا الإجابة خاطئة. هنقول as the mass of a planet increases, the weight of a body on it increases. Number 20. When your weight on the Earth's surface is 600 Newton, so your weight on the Moon's surface is 6 Newton. أنا وزني على الأرض 600 نيوتن، يبقى وزني على سطح القمر هيكون إيه؟ 600 times 1 over 6، يعني 600 divided 6 equal 100 نيوتن ومش 6 نيوتن. إذا الإجابة خاطئة، والإجابة الصحيحة هنقول is 100 نيوتن. آخر سؤال number 21. The Earth's gravitational force increases as the body moves away from the Earth. The Earth's gravitational force increases. بيقول قوة جاذبية الأرض بتزيد كل ما ابتعد الجسم عن الأرض. إجابة خاطئة. إجابة خاطئة، لأنه بيحصل إيه؟ بيحصل decreases. هنشيل increases ونحط decreases. كلما ابتعد الجسم عن مركز الأرض كلما إيه؟ قلت قوة الجاذبية الأرضية. يبقى الإجابة الصحيحة هتكون إزاي؟ هنكتبها the Earth's gravitational force decreases as the body moves away from the Earth. تعالوا بينا نشوف نوع تاني من الأسئلة اسمها write the scientific term of each of the following. يعني أعطني المصطلح العلمي. بيكون هو جايب لي ايه definition وعايزني أقول له المصطلح العلمي the scientific term. The amount of matter in an object اسمه ايه؟ The mass. The measuring unit of mass which is suitable for measuring the small masses as jewelry.
اللي هي ايه؟ the gram. Number 3. The measurement unit of mass, which is almost equal to a mass of 1 liter of distilled water. Kilogram. A type of scales that is used to measure the large masses as cheese and fruits. Balance scale. The measuring unit of mass which is suitable for measuring the large masses. Kilogram. A type of scales that is used to measure the small masses as gold and chemicals. Sensitive 2 arms scale. Sensitive 2 arms scale. The force with which a body is attracted to the earth. Weight أو اللي هي gravitational force. Number 8. The attraction force of the earth to the body. Weight. Number 9. The measurement unit of weight which is almost equal to a mass 100 grams. Newton. The measuring device of weight. The spring scale. 11. Mass by kilogram times 10 يدي ايه؟ يدي weight on the earth. Weight on the earth. Weight on the earth divided 10 يدي ايه؟ يدي الماس. Weight on the earth divided 10 يدي الماس by kilogram. Question number 5. Complete the following statement. Complete the following statement. Number 1. نقط is the amount of matter in an object. Mass. Number 2. The mass of an object when the amount of matter increases in it. The mass of an object increases when the amount of matter increases in it. Number 3. Mass is a constant value and it's not affected by changing the place. It's not affected by changing the place. الماس عبارة عن قيمة ثابتة constant ولا تتأثر بتغيير المكان. Number 4. The object's mass on the moon's surface. The object's mass on the moon's surface its mass on the earth's surface. طالما شفنا mass سواء على القمر أو على الأرض هيكون هو هنقول إيه؟ equals its mass on the earth's surface. and are measuring units of mass. إيه وإيه هي وحدة قياس الكتلة؟ الجرام والكيلوغرام. الجرام والكيلوغرام. Number 6. equals the mass of 1 liter of distilled water. 1 kilogram equals the mass of 1 liter of distilled water. Number 7. Gram is suitable for measuring small masses such as a jewelry, while kilogram is suitable for measuring large masses such as fruits, vegetables, الحاجات دي. Number 8. Mass is measured by different types of scales such as 2 arm scales and 1 arm scale. Number 9. and are from the types of 2 arms scale. هقول له النوعين بتوع ال 2 arms scale اللي هما balance scale و sensitive 2 arms scale. Number 10. scale is used to measure the large masses as cheese and vegetables. Balance scale.
while نقط scale is used to measure small masses, while sensitive 2 arms scale is used to measure small masses. 1 arm scales are divided into. احنا عندنا نوعين من الموازين ليهم كفة واحدة اللي هو اسمه ايه؟ digital scale and 1 arm scale with a pointer اللي هي الكفة الواحدة اللي فيها ايه؟ مؤشر. Mass is the amount of matter that body contains and it doesn't change according to the place. ما بيتغيرش بتغيير المكان. The effect of weight is always directed towards the center of the earth. Number 14. The objects seem weightless in the space due to the absence of نتيجة ايه؟ ان مفيش ايه في السبيس؟ Due to the absence of the gravitational force. The objects seem weightless in the space due to the absence of the gravitational force. Number 15. The measuring unit of mass is gram or kilogram, whereas the measuring unit of weight is Newton. Weight of the body is measured in Newton unit, and نقط scale is used to measure it. ايه النوع السكيل اللي بيقيس الويت؟ spring scale, and spring scale is used to measure it. Number 17. Mass is measured by balance scale, whereas weight is measured by spring scale. Number 18. An object's weight depends on. هنفتكر هنا الثلاث عوامل ال 3 factors. The object's mass, comma, the planet between brackets هنحط place where the object exists, and the distance between the object and the center of the planet. Number 19. By increasing the mass of any object, its weight increases. Number 20. Mass of any object on the earth equal weight of the object on the earth divided 10. The gravitational force by which a body is attracted to the earth is called weight, and it increases as the mass of the planet increases. Number 22. The weight of an object on the moon's surface equal 1/6 اللي هو 1/6 of its weight on the Earth's surface. Number 23. The weight of a balloon when the distance between the balloon and the center of the earth decreases. كلما قلت المسافة الوزن يزيد. يبقى هنا the weight of a balloon increases. Number 24. An object's weight is affected by the distance being away from the center of the planet. An object's weight is affected by the distance being away from the center of the planet. Number 25. As the mass of the planet increases, the weight of an object exists on this planet will increase because the gravitational force of this planet increases. بقى كلها ايه increases. الماس كتلة الكوكب بيزيد، الوزن بتاع الأشياء عليه بيزيد because the gravitational force of this planet increases. Number 26. The mass of a body on the earth
is constant, whereas its weight on the earth is variable. The balance scale is used to measure the mass, while the spring scale is used to measure the weight. دلوقتي هنشوف السؤال رقم 6 question number 6. Give reasons for the following. Give reasons اللي هي ايه؟ علل، اعطي السبب لماذا. Number 1. The mass of a body on the Earth's surface equals the mass of the same body on the Moon's surface. السؤال هنا بيقول إن كتلة الجسم على سطح الأرض تساوي كتلة الجسم على سطح القمر. أيوة، عشان احنا قلنا إن الماس ما بيتغيرش. يبقى الإجابة هتكون because the mass of the body is a fixed value. قيمة ثابتة لا تتغير. And it doesn't change by changing the place. And it doesn't change by changing the place. Number 2. Objects falling downward the Earth's surface. الأشياء أو الأجسام بتقع في اتجاه إيه؟ في اتجاه سطح الأرض. دي نتيجة إيه؟ Due to the effect of weight أو due to the effect of gravitational force. نتيجة تأثير الوزن أو نتيجة تأثير قوة الجاذبية. Number 3. The balance scale should be placed horizontally on a stable shelf. الإجابة to avoid any vibration of the balance scale. علشان نتجنب أي اهتزاز في الميزان. Number 4. The force of the moon's gravity is less than the Earth's gravity. قوة جاذبية القمر أقل من قوة جاذبية الأرض. طبعا احنا عارفين إن كتلة الأرض أكبر من كتلة القمر، وكلما زادت الكتلة كلما زادت إيه؟ قوة الجاذبية. يبقى الإجابة هتكون because the mass of the moon is less than the mass of the earth. So the gravity of the moon is less than that of the earth. Question number 5. The weight of a person on the earth's surface is larger than that on the moon's surface. Because the earth has greater mass and greater gravitational force than the moon. السؤال هنا بيقول ليه وزن شخص على سطح الأرض أكبر من وزنه على سطح القمر؟ زي ما قلنا من شوية، لأن الأرض ليها كتلة أكبر وبالتالي قوة جذب أكبر. Number 6. The weight of a person in a flying balloon is smaller than that on the Earth's surface. وزن الشخص في البالون الطائر بيكون أقل من وزنه على سطح الأرض. Because the gravitational force of the Earth to the person in the balloon decreases بتقل as we go away from the center of the Earth. قوة جذب الأرض للشخص اللي في البالون بتقل كلما اتجه وبعد عن مركز الأرض. Number 7. The weight of an object changes according to the planet that the object exists on. وزن الجسم أو الشيء بيتغير بتغير الكوكب اللي موجود عليه هذا الشيء. ليه بقى؟ Because the gravity of a planet depends on its mass. قوة الجذب بتتوقف على كتلة البلانت.
So the weight of any object will change from a planet to another. Number 8. The wire of spring scale expands when a body is hanged to it. ليه الزنبرك بتاع ميزان الزنبركي بيتمدد لما بنعلق عليه أي جسم؟ بيكون إيه نتيجة إيه؟ طبعا بيبقى فيه قوة الجاذبية الأرضية بتشده لتحت. يبقى because the gravitational force of the earth attracts the hanged body downward بتجذبه لتحت. That causes the expansion of the wire of the spring scale. وده بيؤدي أو بيسبب امتداد للسلك بتاع الميزان الزنبركي. Number 9. The weight of an object is affected by its mass. وزن الجسم بيتأثر بكتلته. أيوة طبعا. Because as the object's mass increases, its weight increases and vice versa. لأن قلنا كلما زادت الكتلة كلما زاد الوزن. كلما قلت الكتلة كلما قل الوزن. كلمة vice versa يعني إيه؟ والعكس صحيح. هنشوف question تاني number 7 نوع تاني من الأسئلة بيقول what is meant by. what is meant by يعني ما المقصود به. ساعات بيكون definition وساعات بيكون له إجابة تانية. هنشوفها دلوقتي مع بعض. number 1 what is meant by mass. ما المقصود بالكتلة؟ هنقول الديفينيشن. Mass is the amount of matter in an object. Number 2 جرام. تعرفوا ايه عن الجرام؟ نمرة 1 هي وحدة قياس الكتلة. نمرة 2 ان الجرام يساوي تقريبا كتلة البيبر كليب اللي هو الدبوس بتاع ايه؟ بتاع الورق. يبقى جرام هنقول it's one of the measuring units of mass. هي إحدى وحدات قياس الكتلة that nearly equals the mass of one paper clip. Number 3 كيلوغرام. ما المقصود بالكيلوغرام؟ It's one of the measuring units of mass that equals the mass of 1 liter of distilled water. الكيلوغرام هي وحدة من وحدات قياس الكتلة. وكمان الكيلوغرام بيساوي 1 لتر من الماء المقطر. Number 4 weight. الوزن. هنقول الديفينيشن بتاع الوزن. It's the force by which a body is attracted to the earth. It's the force by which a body is attracted to the earth. Number 5 نيوتن. نيوتن هي وحدة قياس الوزن. وحدة قياس الوزن. هنقول it's the measuring unit of weight and it is almost equal to the weight of an object on the earth whose mass is 100 grams. يبقى هنا هنقول ان هي وحدة قياس الوزن وفي نفس الوقت هنقول الديفينيشن بتاع نيوتن. Number 6 what is meant by the mass of one small watermelon is 500 grams. ما المقصود به أو ما معنى إن كتلة بطيخة صغيرة تساوي 500 جرام؟ This means هذا يعني that the amount of matter in the small watermelon equals 500 grams. هذا يعني إن مقدار المادة الموجودة في البطيخة الصغيرة تساوي 500 جرام. يعني half كيلوغرام. عشان بس نفتكر إن 500 جرام تساوي half كيلوغرام. Number 7. What is meant by the weight of a body on the Earth's surface equals 1 Newton. معناه إيه؟ This means that the gravitational force which attracts the body to the Earth equals 1 Newton. نوع تاني من الأسئلة
Number 8. What happens when? ماذا يحدث عندما؟ هنشوف number 1. What happens when you hang a body in the bottom hook of the spring scale? ماذا يحدث إذا علقت جسم في أسفل السبرينج سكيل اللي هو ميزان الزنبرك؟ الإجابة: The object pulls the wire of the spring downward and the reading of the pointer increases. الجسم هيجذب الواير أو الزنبرك إلى أسفل، والقراءة أو المؤشر هيشير إلى قراءة أكبر، لأن زي ما قلنا ميزان الزنبرك بيبدأ الترتيب بتاعه من أعلى إلى أسفل، يعني بنلاقي الصفر فوق وكلما اتجهنا لتحت الأرقام إيه بتكبر. What happens when the mass of an object increases؟ لما الكتلة بتزيد إيه اللي بيحصل؟ The weight increases، لأن في قلنا إيه علاقة طردية، دي بتزيد دي بتزيد، ده يقل ده يقل. Number 3. What happens when the mass of an object decreases to half؟ ماذا يحدث إذا كتلة الجسم قلت إلى النصف؟ احنا قلنا ده بيزيد ده بيزيد، ده بيقل ده بيقل، يبقى الإجابة The weight of this object decreases to half. الإجابة بتقول إن وزن هذا الجسم هيقل إلى النصف. Number 4. What happens when the mass of the planet where the object exists increases؟ الإجابة The weight of this object increases، لأن هنا السؤال بيقول ماذا يحدث عندما كتلة البلانيت أو كتلة الكوكب اللي عليه الجسم زاد كبر، يبقى the weight كمان of this object increases، لأن زي ما قلنا من الأول علاقة طردية directly proportional. Number 5. What happens when there is no gravity on the Earth's surface؟ ماذا يحدث إذا ما كانش فيه أي جاذبية على سطح الأرض؟ إيه اللي هيحصل؟ All objects on the Earth's surface don't have weight. أي جسم أو أي شيء على سطح الأرض ما كانش هيبقى له وزن. Number 6. What happens when you measure the weight of a toy car on the Earth's surface, then measure its weight on the moon's surface؟ ماذا يحدث إذا قسنا وزن عربية لعبة على سطح الأرض وبعدين وزناها على سطح القمر؟ احنا قلنا طالما هي weight يبقى هنضرب في 1/6. الانسر the weight of a toy car on the moon's surface equals 1/6 of its weight on the Earth's surface. هتبقى على المون 1/6. هنعمل divided 6 لو جات لنا في problem. هنشوف دلوقتي كمان قدام شوية البروبلمز. Number 7. What happens when the distance between a person in a balloon and the center of the Earth increases؟ ماذا يحدث إذا زادت المسافة بين الشخص اللي في البالون وبين مركز الأرض، يعني بعدت؟ احنا قلنا كلما ابتعدت the gravitational force هيحصل له ايه؟ decrease. اوكي؟ الانسر the weight of the person decreases as the gravitational force of the earth to this person decreases. يبقى كل ما الشخص هيبتعد بالبالون يطلع لفوق قوة الجاذبية الأرضية له هتقل وبالتالي وزنه هيقل. نقرأ الانسر تاني. The weight of the person decreases as the gravitational force of the earth to this person decreases. Number 8. What happens when transferring a body of 60 Newton weight
from the Earth's surface to the moon's surface. ماذا يحدث إذا تم نقل جسم وزنه 60 نيوتن على سطح الأرض اتنقل على سطح القمر؟ احنا عارفين طبعا انه على الأرض بيكون أتقل، على القمر هيكون ايه؟ أخف. هناخد ال 60 ونضربها في 1/6. تعالوا نشوف الانسر. The weight of the body decreases to 10 نيوتن. 60 times 1/6 equal 10 نيوتن. نوع تاني من الأسئلة number 9 بعنوان What is the importance of each of the following؟ هو عايزنا نقول هنا ايه فايدة الحاجات المذكورة قدامنا دي. number 1 the earth's gravity، الجاذبية الأرضية، ايه أهميتها؟ it attracts all the objects towards the center of the earth، بتجذب كل الأجسام والأشياء في اتجاه مركز الأرض. number 2 balance scale، it is used to measure the large masses as cheese and vegetables. البالانس سكيل كنا بنستخدمه لقياس ايه؟ الكتل الكبيرة زي الجبنة زي الخضروات. number 3 sensitive to arms scale، it's used to measure small masses as gold and chemicals. بتستخدم لقياس الكتل الصغيرة زي ايه؟ زي الذهب وزي المواد الكيماوية. number 4 one arm scale with a pointer، it's used to measure the large masses as fruits and vegetables. one arm scale with a pointer اللي هو الميزان ذات الكفة الواحدة اللي فيها مؤشر، برضو دي كنا بنستخدمها لقياس الكتل الكبيرة زي الفواكه والخضروات. spring scale ميزان الزنبركي، it's used to measure the weight of any object by Newton، بتستخدم لقياس وزن أي جسم بالنيوتن، لأن وحدة القياس بتاعة الوزن بتطلع بالإيه؟ بالنيوتن. question number 10 compare between mass and weight، ودي شفناها في الجدول الأولاني خالص. هنعمل comparison ونعمل مقارنة ما بين الماس والويت من حيث الديفينيشن، من حيث measurement units، devices for measurement، وهكذا. هنعمله في شكل جدول. question number 11 mention the factors affecting weight. عايزنا هنا نذكر العوامل التي تؤثر على الوزن. هم 3 factors. 1 the object's mass. number 2 the planet or the place where the object exists. number 3 the distance between the object and the center of the planet. هندخل دلوقتي على البروبلمز، ويا ريت اللي حابب يكتب القوانين او الايكويشنز اللي احنا اخدناها على ورقه ويحطها قدامه اثناء الحل لغايه اما يحفظهم. طب البروبلم الاولى بتقول ايه؟ an object's mass equal 30 kilogram on the earth's surface. calculate its weight on the earth's surface. في المسألة دي هو مديني كتلة جسم تساوي 30 كيلو على سطح الأرض، وعايزني أجيب له أو أحسب له وزن هذا الجسم على سطح الأرض. هحط القانون أو الإيكويشن أو المعادلة زي ما بتحبوا تسموها. The object's weight on the earth's surface equal its mass by kilogram times 10. واخد بالي من حته باي كيلوجرام، لان هو لو مديني الماس بالجرام لازم احولها الاول الى كيلوجرام، لكن في البروبلم دي هو اوريدي مديني الماس بالكيلوجرام. equal 30 times 10 equal 300 نيوتن.
Problem number 2. An object whose mass on the earth equals 6 kilogram. Calculate its weight on both surface of the earth and the moon. هو مديني هنا كتلة جسم تساوي 6 كيلوغرام، وطالب مني حاجتين: أجيب وزن هذا الجسم على سطح الأرض، وبعدين أجيب وزنه على سطح القمر. طيب الأول وزنه على سطح الأرض. The object's weight on the earth's surface equal القانون بيقول إيه؟ its mass by kilogram times 10. الماس بتاعه كام؟ 6 equal 6 times 10 equal 60 نيوتن. ده عبارة عن وزنه على سطح الأرض. The weight on the earth's surface. طب هو عايزني أجيب له كمان the weight on the moon's surface. طبعا الوزن هيقل. هيحصل إيه؟ هكتب إزاي؟ The object's weight on the moon equal its weight on the earth times 1 over 6. وافتكروا كويس إن times 1 over 6 يعني divided 6. يعني divided 6 equal 60 اللي جبناها من الخطوة الأولى times 1 over 6 يعني 60 divided 6 equal 10 Newton. Problem number 3. The opposite pictures illustrate the steps of calculating the mass of a liquid using the digital scale. Look at the pictures, then calculate the mass and the weight of this liquid. M1 is the mass of the empty glass. الريدنج هنا بيقول كام؟ 119.76 gram. M2, the mass of glass with liquid or water, equal 186.73 gram. The mass of the liquid equal M2 minus M1 equal 186.73 minus 119.76 equal 66.97 gram. The mass of water by kilogram equal 66.97 divided 1000. أنا هنا بحول من الجرامات للكيلوغرامات. من الصغير للكبير بعمل divided by 1000 equal 0.06697 kilogram. مطلوب مني أجيب كمان the weight of this liquid. The weight of the liquid or water equal its mass by kilogram times 10 equal 0.06697 times 10 equals 0.6697 Newton. Problem number 4. Calculate the weight of an object on the moon's surface where its weight on the Earth's surface is 6 Newton. Answer: the object's weight on the moon equal its weight on the Earth times 1 over 6 equal 6 times 1 over 6 equal 1 Newton. وبفكركم برضو إن لما بضرب حاجة تعمل times 1 over 6 يعني هي divided by 6. Problem number 5. If the object's mass equal 30 kilogram on the earth, calculate. مطلوب مني هنا أعمل calculate لثلاث حاجات. أول حاجة طالبها مني its mass on the moon. عايز الكتلة على القمر. طب هي الكتلة بتختلف أساسا سواء على الأرض أو على القمر؟ لا. يبقى هنقول هنا the object mass on the moon equal the object mass on the earth equal 30 kilogram. B المطلوب التاني its weight on the earth
the object weight on the earth equal its mass by kilogram times 10 equal 30 times 10 equal 300 Newton. Number C المطلوب الثالث its weight on the moon. أنا بعد ما جبت وزنه على الأرض عايزني أجيب وزنه على القمر. The object's weight on the moon equal the object weight on the earth times 1 over 6. 300 times 1 over 6 equal 50 Newton. Problem number 6. A body whose weight is 20 Newton on the moon's surface. عندي جسم وزنه 20 نيوتن على سطح القمر. Calculate أحسب مطلوب أحسب إيه؟ Its weight on the earth's surface مطلوب إن أنا هحسب وزنه على سطح الأرض. طبعا احنا عارفين إن سطح القمر الوزن بيبقى أقل من سطح الأرض. هنكتب نفس القانون the body's weight on the moon equal the body's weight on the earth times 1 over 6. تحت كلمة the body's weight on the moon هحط 20 equal هكتب the body's weight on the earth اللي هو مطلوب أجيبه times 1 over 6. يبقى the body's weight on the earth equal 20 times 6 equal 120 نيوتن. المطلوب التاني B its mass on the earth's surface. عايزني أجيب إيه الماس بتاعه on the earth's surface. هكتب its weight on the earth's surface يساوي its mass by kilogram times 10. طب أنا جبت أساسا الويت on the earth's surface 120 equal its mass by kilograms times 10. its mass by kilogram بقى هجيبه ازاي؟ 120 divided 10 equal 12 kilogram. Problem number 7. If an object's mass equal 200 gram on the earth's surface, calculate A. its mass on the moon. Its mass on the moon equal its mass on the earth equal 200 gram. طب أنا عايزة أحولها لكيلوغرام. 200 divided 1000 equal 0.2 كيلوغرام. نفتكر برضو من الصغير للكبير بعمل divided 1000. المطلوب التاني B its weight on the earth. عايز الوزن on the earth. The object's weight on the earth equal its mass by kilogram times 10 equal 0.2 kilogram times 10 equal 2 Newton. آخر problem هنا معايا number 8. البروبلم هنا بيقول if the weight of your body on the earth is 600 Newton. Calculate A. your mass on the earth's surface. Weight on the earth's surface equal mass by kilogram times 10. 600 equal mass by kilogram times 10. Mass on earth by kilogram equal 600 divided 10 equal 60 kilogram. المطلوب الثاني your mass on the moon's surface. Mass on the moon's surface equal mass on the earth. ما بيتغيرش. Equal 60 kilogram. Number C مطلوب مني أجيب your weight on the moon's surface. Weight on the moon's surface equal weight on the earth times 1 over 6. الويت بتاعي on the earth's surface كان 600 نيوتن. 600 times 1 over 6 يعني 600 divided 6 يساوي equal 100 نيوتن.
Number 13. The following table shows the relation between the object's mass and its weight. مديني هنا جدول table في the object's mass by kilogram with the object's weight by Newton. هنا كاتب لي في أول واحدة كاتب لي إن الأوبجكت ماس 3 كيلوغرام، الأوبجكت's weight 30 نيوتن، لأن هي مضروبة إيه؟ مضروبة في 10. 3 times 10 30، 4 times 10 40، 5 times 10 50، 6 times 10 60. Choose. By increasing the mass of the object its weight. بتلاحظوا ان كل ما الماس بيزيد كل ما الويت بيحصل له ايه؟ فاكرين؟ قلنا ايه؟ علاقة طردية directly proportional. كل ما ده بيزيد ده بيزيد. يبقى by increasing the mass of the object its weight increases. Number 2. Write the law that indicates the relation between mass and weight. ايه الريليشن between الماس والويت؟ الريليشن between الماس والويت هنكتب weight on the earth by Newton equal mass by kilogram times 10. Number 14 عندنا هنا complete the following diagram. دي برضو عبارة عن مقارنة ما بين الماس وما بين الويت. دي بتلخص كل الدرس. عندنا هنا نمبر 1 هنكتب الديفينيشن لكل واحد، ديفينيشن الماس وديفينيشن الويت عارفينه. هنكتب اليونت اوف ميجرمنت، وحدة القياس هنا وهنا. هنكتب الديفايس اوف ميجرمنت، الأجهزة اللي بتساعدنا في قياس الكتلة وفي قياس الوزن. الإفكت دايركشن والإفكت of changing the places.